Martin naringgas mo meyam alay nalosok iya simoksikola. Adong ma sa hadis sada dakdanak na mogwak si Martin. Bugjudo na togas na madastas ibana moksikola. Alay dang sadia rekod rohana moksikola. Lomuan do rohana meyam. Tidak sadari didok rohana dan ikut rohakul laut tepuk sikolaan mau dalani mau takan soro gurui mangalapau. Jala hulu lima dongaku na olo mau miam gap toko tau. Dungi di namok dalani ibana di ibana maloba akan habakabang lao songko tubunga ni tabisu. Jadi didok simak di mamadok akalowai aleloba hamu madong aku mau miami. Dongi Roma alus ni lobai. Ikut do ulo nami dang taben hami mau miami. Ikut osopon nami do na tonggi dia di bagasan akka bunga-bungaon. Asa adong si panganon nami. Dungi sahat maibana tu sada sungai. Jadi ninna ma atehe homa dong aku mau miami. Dang taben au kabedonganmu ay dang sadari au. Ay dang sadiari au kodang udo ulaku. Ikon buanok ku tano do rihit sian aka dodok tuguga. Ikon lao au tu aka hauma pabonok kosa jala panguluan emi nagabe hanguluanmu. Dungi ni nasi Martin ma pidong si dau nama magudi sanggak paulio nasagna. Jadi didok ma madok si dawi olo do ho gabe dong aku mok miami. Jadi alay didok pidongi ma dang olo awamang ay napapungu sanggak rope au bay nasahu asa adong inganaku dang pigadad pajupang maibana dokot sada hogbo donginin nama atong koma dong aku sadarion mok miami ali hogbo ay say majua do sude akan naung husukuning ali dok hogbo ima madok si Martin. Adong do ulaku ikon taitoku padati do ninggala. Dong dibege si Martin alus nasida swaluhutna mahusari magohana. Sude do nasida majua mok miami dang olo losok. Atong molosongoni dakdana pe unang losok. Dungi mok lojong maibana lau tupok sikolar. Jadi tiru ibada ma haring gaso ni loba sungi si dau do hogbo.